arvan, et ma olen Premium liigat jälginud umbes 20 aastat ja kui tervist on, siis jälgin veel teist 20. Ma armastan jalgpalli ja käin ka tihti mänge vaatamas ja mis on eriti tähtis, et tuleks toetada klubi jalgpalli, sest sellest algabki Eesti jalgpalli tulevik. Tead, mina käisin vaatamas suvel sellist mängu, kus oli nii palju rahvas. Jaa, Premium liiga see aasta oli ikka väga põnev. Jaa. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi. Parem. Iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Tere päevast, head jalgpallisõbrad! Oleme päikeselises Narvas, kus jätkub Premium liiga neljas voor. Eile see neljas voor alguse sai, kui Kuressaare oma esimesed punktid ja esimese võidu kätte sai, alistades koduväljakul 3-0 Tallinna Kalevi. Täna algusega 12.30 algas teine kohtumine Pärnu Vapruse ja Nõmme Kalju vahel. Minu teada see veel ei ole Pärnus lõppenud. Tulemust ka ei hakka ütlema, kes tahab, vaadaku ise.
vaadaku järgi või vaadaku tulemust, igatahes seal peaks praegu lõpuminutid käima. Ja siis täna siin nüüd mõne minuti pärast on algamas kolmas kohtumine neljandas voorus, kui vastamisi lähevad JK Narva Trans ja FC Nõmme United. Ehk et siis võistkonnad, kellel hooaja algus ei ole eriti hästi läinud, Narva Trans, tänane koduvõistkond, on eriti täbaras seisus. Hooaega küll alustati Viljandis peetud superkarika finaaliga, kus FC Flora vastu tuldi 0-2 kaotusseisust lõpuminutitel välja ja viidi mänge penaltiseerjasse, aga seal ikkagi FC Florale alla vannuti, seega jäädi tiitlist ilma. Ei oleks arvanud, et pärast seda kohtumist läheb Narva Transil ka liiga hooaja algus väga konarlikult, aga nii on läinud, sellepärast, et esimese kolme vooruga ei ole Narva Transil ühtegi punkti kirjas, ei ole löödud isegi ühtegi väravat ja enda võrgust on välja korjatud koguni 14 palli, ehk et Narva Transil on halvasti läinud. Vahepeal oli koondise paus. Eks ole täna näha, kas või kui palju see koondise paus Transi aitas. Võib-olla olid need päevad siin Transi jaoks ikkagi kasulikud ja saadi ikkagi oma mängu paremuse poole lihvida. Igatahes Aleksei Jeremenkol Transi peatreenerina kindlasti mõtteainet on olnud ja ei saada rahul olla oma meeskonna hooaja algusega. Liiga uustulnuk Nõmme United, nemad alustasid hooaega kaotusega FC Flora vastu 0-2, seejärel saadi Paidelt kaotus 1-3, aga viimases voorus liiga uustulnuk sai Premium liiga ajaloo esimese punkti kätte, kui Nõmme derbis Kaljuga 0-0 viiki mängiti, ehk et Nõmme Unitedil on punkt kirjas, Narva Transil punkt kirjas ei ole. Kes võiks olla tänase mängu soosi, kui vaatame tabelisse, siis hetkel mõlemad võistkonnad on seal tabeli alumises otsas, Nõmme United 1 punktiga 9. kohal ja Narva Trans 0 punktiga viimasel kohal. No ei julge siin kedagi võib-olla isegi soosikuks nimetada. Kindel on see, et mõlemad kindlasti punktilisa tahavad saada. On tegelikult olnud Nõmme Unitedil üsna raske hooaja algus just vastaste mõttes. Flora, Paide, Kalju, no tõenäoliselt selle hooajal ikkagi kuuluvad sinna tabele esimesse poolde ja tegelikult Transil samamoodi liigas Levadialt 0-6, Kaljult 0-3 ja no võib-olla kõige suurem üllatus Transi puhul on ikkagi see, et eelmises voorus just koduväljakul Tartu Tammekale 0-5 alla jäädi. Ja nüüd uuesti siis koduväljakul ollakse ja tahetakse see mäng ära unustada. Siin mängu eelne loosimine. Kaptenid Kevin Mattas, Iiri, seda loosimist läbi viivad. Õigemine peakohtunik Andrei Karhu viib seda läbi ja Mattas Iiri siis seal osaleda said. Karhu selle hooajal esimest korda Premium liigas peakohtunikuna kutsemas on abikohtuniku Terko Liiv, Michael Mikson, neljas kohtunik Priit Talekask ning siin näete videokohtunik Kristo Toffer täna Tallinnas otsuseid tegemas ja tema abiline oli seal Risto Eelma. Siin ka võistkondade algkoosseisud väga suuri üllatusi võib öelda, et ei ole, aga mõned ikkagi on. Ja siin Narva Transi staffi inimesed ja pingil olevad mängijad. Mõlemad võistkonnad teevad veel viimase kogunemise keskringi juures ja saame selle mänguga varsti pihta hakata. Nõmme United on tulnud Premium liigas ikkagi võiks öelda, et tublilt. Nagu eelmise loo ajal Harju Laagri, eks see alguses natukene kohanamine aega võttis, aga tundub küll, et Nõmme United jaoks oli ikkagi oluline see esimene punkt kiiresti kätte saada ja see saadi ja vaatame, kuidas edasi läheb. Igatahes tundub, et praegu kell on 14.30, peaks kohe avavile kõlama ja seda ootame, siis vaatame üle ka võistkondade koosseisud. Tundub, et kõik on valmis. Andrei Karhul on vile suus. Ja nüüd on ka avavile antud, ehk et Nõmme United mängib täna valgetes särkides. Nemad on külalisvõistkond, nende võõrsil vorm on valged särgid
ja mustad püksid ja Trans koduvõistkonnana, nagu neile ikka harjumuspäraseks on saanud, punased särgid ja valged püksid. Igatahes vaatame üle siis võistkondade koosseisud palliga. Praegu Nõmme United, võtame ette siis Nõmme Unitedi algkoosseisu. Nõmme United on sel hooajal mänginud nii neljase tagaliiniga kui ka viiese tagaliiniga. Vaatame, kuidas täna peale minnakse. Tundub, et on nii, nagu paberile on ette antud, ehk et neljane tagaliin on Nõmme Unitedil väravas. Marko Meerits, vasakkaitses Samuel Merilai, keskaitsjad Jakub Luka ja Aleksander Kapitan Bergman ning paremkaitses Murad Veliev. Keskväljal viga juba Iiri vastu. Kolmene poolkaitseliin Nõmme Unitedil. Aleksander Musoliitin, Mihkel Järviste ja Kevin Mätas. Ja kolm ründajat, Evgeni Demidov, Egert Õunapu ja Mihailo Plohotniuk. Esimene karistus lööksid Narva Transile teisel minutil. Denis Poljakov on palli taga. Parem käsi püsti, tsenderdus karistus alasse. Päris hea kaarega läheb ka sinna heasse tsooni, aga saab Nõmme United palli oma karistus alast välja. Ehk et siis Nõmme Unitedi koosseisu lõpetuseks võib öelda, et kõige märkimisväärsem muudatus on ikkagi see, et Egert Õunapu eelmise loo ajal esiliigas võib öelda küll, et võrgud puruks löönud ja esiliiga parima värava löö auhinna endale võtnud. Esmakordselt Premium liigas algkoosseisus oli tal siin kahe hooaja vahel vigastusega probleeme ja esimestes mängudes tuli vahetuses täna siis koha algkoosseisus saanud ja veel üks viga siin Transi kasuks. Ja Mihkel Järviste küll ütleb, et mitte midagi ei juhtunud selles olukorras. Vaatame, kas juhtus või mitte. Ja ikkagi hiljaks jäi Järviste natuke seal sinna olukorda. Aga nüüd siis natuke lähemalt Narva Transile karistus löök ja tundub, et sealt võib ka otse peale löögi kasuks otsustada. Igatahes keskaitsja Salva Burjanadze palli taga. Ja Meerits paneb ühe mehe ainult müüri, Evgeni Demidov selleks meheks on. Ja no vaatame, Burjanadze, milline kuul tal jalas olla võiks. Tundub küll, et sealt Burjanadze otse peale löögi kasuks otsustab. Ja nii on ka on. Ja päris hea löök. Natukene ikkagi ristnurgast üle läks. Aga Nõmme Unitedi koosseis on üle räägitud. Võtame ette siis ka koduvõistkonna Narva Transi väravas Aleksei Matrossov kaitseliinis täna vasakul. Kelsey Uchenna Egu, keda siin hooaja alguses ikkagi tavapäraselt oleme näinud keskaitses tegutsemas. Ei ole täna Artjom Škinjovi viimasel hetkel haigestus tema ja Egu siis on vasakkaitses täna mängimas keskaitses. Vaatame selle olukorra ära, siit ei tule ikkagi midagi. Keskaitses täna, nagu juba nägite, grusiin number 25 Burjanadze ja tema kõrval täna German Slein, tavapärane ikkagi keskväljamees või selline kontrolliv poolkaitsja on keskaitsesse liigutatud. No ikkagi tõenäoliselt suuresti see tõttu, et Škinjovi haiguse tõttu ei ole ja siis kaitseliinis on väikesed vangerdused tehtud. Paremkaitses Aleksander Ivanjušin, keskväljal Denis Poljakov Iiri ja number 10 peal Sakari Beglarishvili, vasakule äärel number 8 Leonardo Rolon ja paremal äärel 11 Daniel Usta. Ees rünnakul number 9 Sergo Kuhjanice. Läheb nüüd paremal äärele Transi poole palle. Trans on vähemalt seda kohtumist siin on hästi alustanud. Siin sai ülekande alguses öeldud, et Transile selle hooajal on löödud koguni 14 väravat, siis tegelikult päris kriitilised hetked on olnud just
no võiks öelda sellised esimesed 15 minutit, kus kõigis mängudes on selle hooajal ikkagi kiiresti kaotusseisu jäädud. Ja Transi jaoks küll oluline oleks siin see esimene veerandtund üle elada. Kas siit tuleb mängu esimene nurgalöök või siiski mitte? Transi mängijad küll protesteerivad, aga Marko Meerits paeb juba kiiresti palli mängu ja kiiresti otsib Egert Õunapuud. Õunapu on kiire, jätkab peaga edasi ka, aga sinna Lohodniuk enam ei jõudnud ja pall Matrossovi valduses. Aga hea, kui Trans mängib sellist endale omast, no võiks öelda 4-2-3-1 formatsiooni, siis United on ikkagi, no tundub üpris selline 4-3-3 tegelikult on, et mäng alustanud ikkagi üldjuhul IS tagaliiniga siin, Meerits on väga ohtlikult tegutsemas, aga jõuab söödu veel IS-ile ära antud, siis praegu jah, neljase tagaliiniga United mängib ja tegelikult mängisid nad ka selles viimases kohtumises enne koondise pausi Kalju vastu just teisel poolajal mingi hetk mindi üle neljase tagaliini peale ja nagu mäletame, siis see ikkagi on suures plaanis toimis, mäng muutus päris ilusaks Unitedi poole pealt vaadates. Ja mida me siin esimestes mängudes veel oleme näinud, et United tahab värava eest lühikeste söötudega mängu üles ehitada ja no tihti peale on see ikkagi neile ka kätte maksnud, on pallikaotusi nendest tulnud, aga praegu ollakse ilusti vastase väljaku poolel ja otsitakse oma võimalust Järviste. Ilmsel hoolel siis Floras mänginud, aga talvel Unitediga liitunud on, tundub küll, et siin on soomlases peatreeneri Jani Sarajärvi üheks usaldusisikuks ikkagi keskväljal selle number 6 positsioonil kerkinud. Bergmann Luka, no võiks öelda, et selle eelmise mängu Nõmme derbi ühed võitmemängijad Nõmme Unitedil, kahekesi ikkagi Aleks Mattias Tamm. No võiks öelda küll, et võeti kinni, kuna Tamsalt väravat ei saanud, kohtumine 0-0 viiki jäi. Ja taas viga keskväljal Transi mänge vastu. Seekord siis kukutati keskringis Usta. Ja Musoliitinga siit saab väikese loengu Karhult. Tegelikult Transi mängijate vastu on sel hooajal vähemalt esimese kolme vooru põhjal tehtud ülekaalukalt kõige rohkem vigu, keskmiselt 17 viga mängu kohta, seda on palju võrreldes teiste võistkondadega. Õunapu ei üpris madalale palli vastu küsima tulnud. Hästi tegelikult praegu Trans on päris kõrgele oma liinid viinud, aga United tuleb sellest olukorrast suurepäraselt välja. Nüüd on päris hea võimalus ka kontrasse joosta ja siit läheb sööt Musoliitinile, aga Musoliitini esimene puude vedasted alt ja löögile ei pääsenud. See puude natuke liiga tugev ja täpselt Matrossovile. Egu. Täna Transil algkoosseisus vaatame selle olukorra ära, hästi saab Õunapu selle palli kätte ja nüüd päris lihtsalt läheb Egust mööda kaugelt ka löök, aga see blokeeriti ja nüüd küsitakse käega mängu ja tuleb penalti. Andrei Karku näitab käega 11 meetri karistuslöögi suunas ja Nõmme Unitedile siit mängu alguses väga-väga hea võimalus kohtumist juhtima asuda. Loomulikult VAR vaatab selle olukorra üle, aga igatahes tundub küll nii, et siin
vähemalt kohe olid Unitedi meestel käed püsti, et käega mäng selles olukorras oli. Vaatame meie seda olukorda kordusest, Demidov. Ja no siin on selge käega mäng Egul ja siit tuleb penalti. Ma julgen küll kinnitada, et Kristo Toffer siit selle penalti kinnitab ja Bloch on nükke, läheb lööma. Ja nagu sai räägitud, et Narva Trans on tänavu kõikides mängudes varakult kaotusseisu jäänud, siis tundub, kas ka täna. Igatahes Matrossovil on võimalus see penalt ära võtta. Plohodnjuk versus Matrossov. Plohodnjuk lööb ja lööb latti! Lööb latti! Sõnusin vist ära! Ei jää ikkagi Transid kaotusseisu ja Plohodnjuk ei suutnud penaltit sisse lüüa. See oli hiilgav võimalus praegu Unitedil kohtumist juhtima asuda, aga no tuleb välja, et penaltid ei olegi 100%-lised võimalused. Igatahes kindlasti Unitedi XG keeldatab väravate hulk siit päris kõrgeks kohe läks, aga tablool on endiselt 0-0. Igatahes päris sellise hoogse alguse oleme siin Narvas sellele mängule saanud ja kindlasti äratuskel ka nüüd ikkagi Transile ka siin Egu taas natuke hädas on ja ei isiklik arvamus, et see Transi legionär ei ole siin hooaja alguses endas kõige paremat pilti näidanud ja täna ka siin juba patustas see käega mänguga, mille eest penalti määrati, aga vaatame, täna on ta vasakaitses, mitte keskaitses, kus ta avapäraselt on olnud, siit on võimalus väike võimaluse poeg korraks Transile tekkimas, aga nüüd Egu saab ilusti palli kätte, aga nüüd keegi Transi mängijatest on seal pikali maas. Meie näeme sellest penalti eksimuses kordust. Lohodnjuk läks tegema tugevat lööki latti alla, aga lõpuks pall latti alla jõudnud, vaid lendas latti. Transi ründaja Sergo Kuhanitse on haiget saanud. Transi mängijatel eesotsa Siiriga on päris palju seletamist. Karhuga Beglarishvili ka seal midagi näitamas. Kuhanitsel tundub, et päris valus selles olukorras on. Igatahes tundub, et külma spreid sinna peale tale kuhugi jala peale lastakse. Aga Iiri siia maani seletab Karhuga ja päris aktiivselt. Ja ta siis jäi märkamata, mis selles olukorras täpsemalt Kuhanitsega juhtus. Seal proovis kellegagi seina mängida, aga kas siis Karhu andis edu. Igatahes loodetavasti Kuhanitsel midagi hullu ei ole ja saab mänguga jätkata. Igatahes väike paus on siit tulnud. Täna siis Transil kolm grusiini alt koosseisus. Beglarishvili, Kuhanitse ja keskaits ja Purjanatse. Neljas grusiin Vajanem Shatse on täna pisivigastuse tõttu koosseisust eemal. Aga nagu teada, siis see nädal grusiinidele ja Gruusia jalgpallil ikkagi väga-väga edukas oli. Teadu pärast teisipäeval kindlustati riigi ajalos esimest korda pääse meeste EM-finaalturniirile. Ja ma kujutan ette, et see suur sündmus võib ka Transi tegemisi päris palju ikkagi mõjutada ja riietusruumi sellist positiivset meeleolu juurde tekitada. Igatahes nüüd selline paari minuutiline paus selles mängus tekkis ja saame nüüd edasi minna. Pikk pall ette, aga see on Veliievi jagu. Aga nüüd ootlikult mängib selles olukorras üks Unitedi kaitsjatest Bergmann. Tsenderdus nüüd karistusalasse, aga ei pääse sealt keegi narvakatest korralikult löögile.
Ivan Jušin mängib tagaliini Šleinile. Iiri. Uuesti Iiri kolme Unitedi mänge vahel, aga leiab söödu Šleinile. Vaatame, mida see Šleini keskaitsesse liigutamine Transi jaoks tähendab. Tegelikult Šleinil on selline hea diagonaal ka, kes praegu otsibki diagonaali, nii on. Leiab keskväljalt Poljakovi ja Poljakovilt kohe jätke karistusalasse ka sealt lukalt. Mitte kõige kindlam tegutsemine, aga lükkab palli üle otsajoone ja saab ka Meeritsalt patsu. Mängu esimene nurgalöök. 16. Ja ütleme siis 17. Minuti alguses. Poljakov pakub, et see lühidalt ikkagi Poljakov ise tundub, et läheb seda nurgalööki toimetama. Mängitakse Roloonigale siiski lühidalt lahti. Eegult, madal senderdus ebaõnnestub. Aga pall jääb Transile. Ivan Jušin viib palli uuesti vasakule äärele. Roloone. Senderdus karistus alasse, sealt päris julgelt Iiri sinna olukorda läks, aga vea innaga. Nüüd võib küll öelda, et Trans on selle kriitilise veenaltunni üle elanud ja tablool on nullid. Ronoonilt see senderdus oli ja sinna selgelt Iiri hiljaks jäi ja Bergmani vastu vea tegi. Musoliitin. Luka. Bergman. Meerits oma karistusalast ka välja tulnud. Nüüd läheb natuke kõrgemalt peale. Rans, aga ilusti tuleb United selle survalt välja veel iiev paremalt äärelt tõuseb palliga. Läheb keskele, otsib sealt ka söötu karistusalasse, aga Ivan Jušin luges selle läbi ja võttis palli Demidovi eest ära. Aga nüüd õunapul pall värava ees ja oi, kas seal oli tõesti Matrossovi suurepärane tõrje. Nurga lööksid tuleb ja õunapu hoiab peas kinni keel suust väljast. No selle oleks pidanud ära lahendama, kui siin United oleks oma mõlema tead võimalused ära kasutanud või võinuks juba seis 2-0 olla. Ja tõepoolest Matrossovilt ikkagi väga hea tõrje. Õunapu tuli egu selja tagant välja ja kes käis ka postis pall iga tahes. Esimene nurga löök Unitedile. Esimesse posti läheb, aga Iiri on seal peaga vahel ja tuleb uus nurga löök kohe Unitedile otsa. Musoliitin siis Unitedil nurga lööke andmas onne. Tuleb taas sinna nüüd see kord ikkagi penaltipunkti suunas. Plehodnjuk esimese palli võitis, nüüd on seal teine pall ka väljakule sattunud kuidagi. Aga nägime sellest eelmisest olukorrast, et ikkagi kui United selle kõrgema surve alt suudab söötudega välja tulla, siis tekib keskväljal see ruum ja viidi pall paremale äärele, kus Velijev võtti soo üles ja seal kohe teravus tekitas. Kui siin esimestes voorudes Unitedil ikkagi oli, no julgeks öelda, et grammi võrra tugevamad veeskonnad vastas, siis nii lihtsalt ikkagi selle kõrge pressi alt ei suudetud välja tulla, kui siin juba täna Transi vastu on suudetud. Minutit mängitud ja võib öelda küll, et heade võimaluste seis
on Unitedi kasuks 2-0. Aga seis tablool 0-0. Taas diagonaalpall vasakule äärele. Rolone jätkab peaga edasi, aga ei olnud seal Kuhjanitsed. Ja Kuhjanitse ka päris 20-30 meetri kaugusel laiutab käsi, et mis asi see oli. Aga ei olnud hea siin Transi meestel. Üks teise mõistmist. Liiev taas paremalt äärelt proovis minna. Hästi võtab Musoliitin nüüd palli vahelt ja mängib õunapuuga kokku, aga ei õnnestunud sealt edasi minna. Matrossovi värava suunas. Nüüd hea läbi sööte Beglarsvililt. Kuhjanitse läheb seal. Luka on tal küljes ka. Kuhjanitse endiselt palliga lööb ja Meeritsalt tõrje. Meeritsalt nüüd korralik jalgadega tõrje ja Kuhjanitse jättis hea võimaluse kasutamata. Heade võimaluste seis nüüd võib küll öelda, et on juba 2-1 kaugelt löök Rolonilt. No päris kaugelt ei olnud sealt umbes 14 meetri pealt, aga eba õnnestus see sooritus Transimehel ja läks natuke üle värava. Aga siin jah, Kuhjanitse ikkagi võib öelda, et jättis löömata. Kõik algas ikkagi sellest Beglarsvili suurepärasest läbisöödust. Ja nagu ikka, United proovib mängu lühikeste söötudega värava eest alustada. Palli kaotus vähemalt siit tundub, et esialgu tuleb. Poljakov võitleb Bergmanniga ja seal saab ka Trans karistusala lähistelt teast kohast karistuslöögi. Bergman natuke liiga jõuliselt Poljakovi vastu selles olukorras mängis ja noh, seal karistusala joone juurest. Kuhjanitse võtab seekord palli endale. Vaatame uuesti. Noh, siin jah, natuke sikutamist oli tegelikult. See on mõlemad sikutasid. Oli ka Poljakovil tegelikult käsi Bergmanni särgi küljes. Aga Kuhjanitse palli taga. Meerit sätib müüri paika. Kamandab siit meie poolt vaadates ikkagi seda müüri korralikult vasakule poole. Neli meest müüris. Luka. Ei, Lukat ei ole. Seal on... Ikkagi on, igatahes Kuhjanitse palli taga. Lööb madalalt, aga napilt posti kõrvalt mööda ja tundus tegelikult, et Meeritsal oli see asi ikkagi suures plaanis kontrolli all ka. Viimasel hetkel ei läinud seda tõrjet tegema, aga nüüd juba õunapuu on jooksmase. Palliga karistus alas ka, Konks kukub, aga Karhu näitab, et tõuseb püsti. Õunapuu praegu veel püsti tõusnud ei ole, aga kindlasti nüüd varruumis seda olukorda nüüd vaadatakse edasi ja tagasi ja tõenäoliselt, kui siit mänguseisak peaks tulema, siis võib siit midagi ka tulla. Igatahes praegu pani Karhu ise mänguseisma. No siit ei saanud aru, kas Ivan Jussini ja Õunapu vahel kontakt oli, aga Õunapu igatahes küll kohe jalas kinni võtab. Aga pärast see õunapu on selles olukorras haiget saanud, ma siis julgen arvata, et ikkagi seal kontakt pigem oli igatahes. Igatahes õunapu nüüd on väljaku kõrvale ka jäänud, aga vaatame, mida Karhu teeb igatahes. Läheme edasi, ei olnud seal siis ikkagi penalti väärilist kontakti. Aga õunapu mänge. Tundub, et sai sellega läbi igada ja see Nõmme United paneb valmis ette vahetust. Nii on. No, Õunapu on siin vigastustega hädas olnud ja see on küll väga kurb, kui siin midagi tõsist peaks olema. Igatahes United kiiresti vahetus ära 25. minutil Õunapu välja ja number 10 Henri Leoke tema asemele. Huvitav olukord ja selles mõttes, et Varri ruumis täna Kristo Tohver ja Risto Eelma on tundus küll, et vaatasid ju siis kiiresti selle olukorra üle ja ei näinud selles olukorras, et oleks Ivan Jussin penalti väärilise vea teinud. Korduse pealt ka
ei olnud kõige parem aru saada, kas seal oli kontakt, kui oli, siis kui tugev, kas oli penalti vääriline või mitte, igatahes Tallinnas on neil kohtunikel kasutada ikkagi rohkem kaamera nurki ja ju siis leiti hea nurk, kus kiiresti otsus langetada. Aga Õunapu algkoosseisu debüüt Premium liigas lõppes ja päris kiiresti 25 minutiga. Võibolla jah, Õunapu selles olukorras ise ikkagi väänas hüppeliigest. Ei aidanud Ivan Jussin sellele kuidagi kaasa. Iga ta see väga õnnetu olukord. Aga see on juba läinud. Demidov nüüd palli on üles poole vedamas. Demidov on siis pärast Õunapu välja vahetamist liikunud paremal äärele ja Leoke ikkagi Demidovi kohale vasakule äärele. Leoke on selgelt rohkem ikkagi vasak äär. Ja viga Unitedi kasuks. Ja viib United nüüd pikad keskaitsjad karistusalasse ja sinna karistusala joone juurde, kuhu Trans oma suurseisu piiri määrab. Musoliitin palli taga. Musoliitin sendärdus tuleb ka karistusalasse. Aga saab Trans esimese ohu likvideeritud. Pall jääb küll Unitedile. Veliev. Hästi sööte liigub, aga nüüd Musoliitinit edas puude alte. Terviste. Poljakovi vastu. Jääb palli peremeheks. Aga nüüd Kuhjanitse võtab palli vaelt ära. Meerits on väravast väljas. Meerits jõuab pallini. Nüüd on pall lahtine. Kuhjanitse, Beglarishvili. Kaugelt võimalus. Värav peaaegu tüü. Beglarishvili, kas lööb? Ei saa sealt korralikult löögile. Ei saa korralikult löögile, kas oli Järviste see mees, kes jõudis viimasel hetkel olukorda ja lõi palli Beglarishvililt jala pealt minema. Aga Haas tegelikult jättis löömata Transa. Beglarishvili ilmselt ise saab ka aru, et oleks pidanud varem juba selle löögi ära tegema. Siit kõigepealt läks Veliev Kongsule, siit jalge vaelt Mätasele Luka ja lõpuks neljandast mehest enam Beglarishvili mööda ei saanud. Oi, mis lahendus see nüüd oli? Transi keskaits ja Purjanadze. Tundus küll, et tahtis löögile minna, aga lööks selgelt teeb õnnestus. Aga kui nüüd see viimane olukord ka ikkagi arvestada Transil heaks värava võimaluseks, siis võib öelda, et nende seis on nüüd juba 2-2. Rolon. Eks see kõksu veel iievelt vastu jalgu sai ja Karhuga vile andis ja tuleb ka kollane kaart 30. minutil Veliievile mängu esimene. Aha, siit tuli Karhult selge sõnum, et see Veliiev küll ütles, et see oli tal esimene viga, et miks nii varakult ja kiiresti juba kollase sai, aga Karhult tuli selge sõnum, et see oli terve võistkonna kollane kaart, ehk et kõik vead kokku, mis siin esimese 30 minuti jooksul on United teinud. No ei ole midagi teha, no siin viga oli ja lihtsalt Veliiev oli see õnnetuks selle kollase kaardi sai siin. On varem ka neid vigu ikkagi keskväljal Unitedi mängijatel olnud. Iiri. Mätas teda taga ajama siirelt. Kui ma olin ära vahetus, lõpuks see välja ei tulnud ka. Leoke. Meri Lai.
ei õnnestu praegu sealt välja tulla ja taas viga. Seekord Järviste tundub, et hea autoriks. Poljakov, palli taga. Ei ole Beglerishvili, vaid on Poljakov. Tuleb senderdus päris hea ka. Aga United saab palli karistusalast välja. Kuhjanitse. Rolon on ka talle ääre peal abis. Aga Kuhjanitse on lõi palli Demidovist auti. Purinace. Demidov teeb talle pressi. Ja lõpuks Demidovist pall üle külje hoone. Ivan Jušin. Praegu on kuidagi Leoke üksi teeb seda pressi. Ei tulnud ülejäänud võistkond kaasa. Taas viga keskväljal, aga Karku annab Edu Transile. Rolon. Äärevahetus. Ivan Jušin. Ja uuesti pall Transi keskaitsja. Tänase keskaitsja Sleini valduses. Slein ka siis ikkagi lõpuks leidis endale mängupaiga selleks hooajaks. Mõned nädalad enne hooaja algust ei olnud mehel endal ka teada, kas või kus ta jalgpalli mängib, aga lõpuks Trans talle pakkumise tegi. Ja võib öelda küll, et siin üsna kiiresti on ikkagi jalgkoosseisu mängijaks kerkinud Transis. Sleinilt palju vasakule äärele. Rolone. Jätkab edasi. Beglerishvili. Igu hästi Beglerishvili pöörab. Nüüd tuleb senderdus ka karistusalasse. Lendab karistusalast läbi palle. Ivan Jušin. Uus senderduse. Seal käärlöök ja päris hea sooritus tegelikult Kuhjanitse poolt. Aga ikkagi mõned meetrid väravast mööda. Nüüd tuli hästi söötudega välja United, aga ja ikkagi tehti Demidovi vastuviga. Siit näeme uuesti seda käärlööki Kuhjanitse poolt. Hästi tegelikult tabatud. No, ei läinud tegelikult väga palju mööda. Aga mööda see löök läks. Bergman. Mätas. Mätas. Siis tundub, et sel hooajal rohkem näeme keskvälja all, kui eelmisel kolmel hooajal Tartu Tammekas. No ikkagi ründajana Mätas tegutses. Ja Järvistelt ja palli võitmine keskväljalt ja läheb ka sööd karistusalasse Plõhodnjuki suunas, aga selleni Ukraina ründaja ei jõudnud. Aga Mätas siis jah, kui Nõmme Unitedi mänguplaanis keskväljal toimetamas. Tegelikult neid ründajaid mängijaid on Unitedil päris palju. Ja kui neil Mätase näol on olemas selline mängija, kes suudab ka keskväljal hästi tegutseda, siis hea leid, võiks öelda. Sara Järvilt. Beglerishvililt läheb püssööd karistusalasse kaitseliini taha ja seal on Kuhjanitse taas palliga ja nüüd on Kuhjanitselt pall väravas. 35. minutil Sergo Kuhjanitse avab sel loo ajal oma isikliku väravas Aldo ja ka Narva Transi väravas Aldo. 1-0. Narva Trans asus Nõmme Unitedi vastu juhtima ja kus see kõik alguse sai? Mõistagi Zakaria Beglerishvililt suurepärane sööd kaitseliini taha.
VAR kindlasti kontrollib, kas seal võis olla suluseis või mitte. Aga igatahes praegu on põhjust Transil rõõmustamiseks ja Kuhenitselt esimene värav nii sel hooajal kui ka üldse Premium liigas. Ja tundub küll, et ei siin suluseisu ei ole ja Kuhenitselt hästi omaks võetud ja no suurepäraselt ka lahendatud. Jooksis Kuhenitse ikkagi Jakub Luka selles olukorras ära ja suurepäraselt lahendatud. Meerits isegi jõudnud hüppama hakatagi, kui juba pall oli võrgus. Lõpuks Meerits ei hüpanud ka. No tundub küll, et siit suluseisu ei ole, nii on ka, värav loeb. Ehk et Narva Trans ikkagi, no võiks öelda, kas oli kolmas hea võimalus siin esimesel poolel ja kolmanda ikkagi ära lahendas. Ja nüüd siis Narva Transil, no peaaegu kolme ja poole mänguga väravate vahe 1-14. Oli ju Narva Trans kolme vooru järel ainus võistkond, kellel ei olnud punkte ja ka ainus võistkond, kes ei olnud löönud väravat. No, punkte veel kirjas ei ole, aga värav on juba kirjas. Roloon kaugelt lööb, aga see on Meeritsale lihtne saaka. Meerits kohe paneb ette, otsib Plõhodnjukki ka. Plõhodnjukki nüüd natuke on ka terroriseerimas Sleini, aga Slein kindlalt tegutseb selles olukorras. Purjanaatselt piiks sööt, aga see peaks olema Meeritsa jagu, nii on. Ei olnud selles olukorras viga, aga nüüd oli. Tehti viga Usta vastu ja siit tuleb kollane kaart ka Järvistele 38. minutil. Teine kollane kaart selles mängus, mõlemad on läinud Unitedi mängijatele. Kõigepealt Muso Liitin kaotas palli Usta vastu ja see järel Järviste Ustale vea tegi. Võibolla seal isegi Järviste protesteeris seda, et äkki Usta tegi hoopis enne seda Muso Liitini vastu vea palli võitmisel. Aga Karhu arvates seal viga ei olnud. Igatahes nüüd Transil järjekordne karistuslöök. Neid sellised karistuslöökiselt umbes 30 meetri pealt on juba päris mitu olnud siin esimesel poolajal. Ja näeme, et ikkagi Poljakov on nende karistuslöökide andja, mitte Beglarishvili. Poljakovilt tuleb ka, aga värava peale ja Meerits juba sisuliselt, kui see pall õhku tõusis, kohe tegi äält, et tema selle palligi võtab ja Meerits ka võttis. Ei ole jah, nüüd siin viimasel ajal väga õnnestunud Unitedil oma väljaku poolelt sõitudega välja tulla. Järviste. Bergman. Ei tee tegelikult nüüd Trans mingit ülemäära kõrget pressi ka. Keskjoonel võetakse United rahulikult vastu ja pannakse liinid kinni. Nüüd läheb sööt vasakule äärele, aga seal on Ivan Jušin peaga vahel. Beglarishvili. Järviste vastu. Nüüd Beglarishvilil taas suurepärane pall vasakule äärele. Roloon saab võidu joosta Velijeviga. Roloon endiselt palliga karistusalas, kas saab ka löögile. Otsib löögi kohta. Nüüd mängib kaugelt löögile, sealt tuleb ka löök, aga... Aga oli see Poljakov. Ja nüüd on Unitedi mängijates keegi sinna murule pikali jäänud Mätase. Mätas läks seda lööki blokeerima ja hoiab praegu peas kinni.
aga need Beglaršvili sõdud on küll täna ikkagi maasikad olnud. Nüüd ei saanudki aru ju. Mätas blokkeeris jalgadega selle löögi, aga kes siis pärast põrkas Poljakoviga kokku. No, näks siis on Mätasega kõik korras, aga igatahes praegu ta peab korraks väljaku kõrvale tulema, sellepärast, et sellest olukorrast ju kollast kaarti või midagi ei tulnud. Ja nüüd United peab selle nurga löögi kümnekesi ära kaitsma. Igatahes Rolon nurgalööki andma läheb ja Mätas peab seda nurgalööki väljaku kõrvalt vaatama. Unitedi kapten küll tahtis väljakul minna, aga sai selge juhtnööri, et pärast nurgalööki lubatakse. Rolon. Sendardus tuleb ette posti, aga seal Bergman. Ei Leoke oli. Leoke oli esimeses postis vahel ja nüüd Leoke proovimis seda ka vahelt lõigata. Egu. Hästi sai Demidovi eest palli kätte, aga nüüd Demidov võitleb. Egu. Ja jääb palle transile ja nüüd on Mätas ka uuesti väljakule. On siin tegelikult olukorras on ka Poljakov haiget saanud ja ei mul märkamata, et oli väljakul ikkagi 10 versus 10 Poljakovil siin ka tohterdamine käib. Lihtsalt Poljakovil on juba mingi korralik plaasteri ka silma külge pandud. Taas keegi haiget saanud Veliev nüüd siis murul pikali. Poljakov tahab väljakule tagasi saada, saab ka. Mõned minutid siin esimese poole lõpuni minna, täpsemalt 2 pluss veel kohtuniku antavad üleminutid. Ma julgen arvata, et neid üleminutid võib 2 vähemalt, võibolla isegi 3 tulla, sellepärast, et siin neid mänguseisakuid on olnud. Poole. Esimeses pooles oli see Kuhjanitsa olukord, kus ikkagi mäng siis oli 2 minutit seisis ja siin esimese poole lõpupoole ka mõned sellised olukorrad on olnud. Meritse on julgelt mängib tegelikult Trans on kõrgelt survestamas ja tulebki Unitedil söödu eksimuse. Ivan Jušin ei leidnud kaaslaste üliaudiga, aga ja on lõpuks pall jääb Unitedile ja siit tuleb ka Unitedi kasuks karistuslööke ja tuleb ka kollane kaart Daniel Ustale 45. minutil. Mis selles olukorras nüüd täpsemalt sündis, kas Kevin Mätas on Unitedi mängijatelt taas murul pikali. Kolmas kollane kaart selles mängus. Kaks esimest läksid Unitedi mängijatele ja nüüd siis Daniel Ustaga kollasega hoiatatud on. Ja siin Gunnar Nukk ikkagi käis päris alvasti Leokese
näos ja ei, see võis päris valus olla. 3 minutit lisati esimesele poolele juurde. Ehk et 3 minutit veel minna ja siis saavad võistkonnad veerand tundi puhata, juttu rääkida, asju arutada, kuidas teisel poolel peaks paremini mängima. Ega taas, oi oi, nüüd mätaselt halb eksimus. Rolon, aga Rolonilt löödi pall no, jala pealt ära niimoodi, et ei saanud Beglarsvili sellest olukorrast korralikult palliga jooksu. Musta võib ise kaugelt proovida. Korraks just kui vaatas ka värava suunas, aga vist ei olnud pall liiga mugavalt ees. Kuhjanitse. Ivan Jušin, uuesti Kuhjanitse. Kuhjanitse ei ole selline no, tavapärane number 9. Ikkagi päris palju liigub väljakul ringi ja praegu ka oma positsioonil ees tipus ei ole. Beglarsvili proovib Viljevest mööda mängida. Nüüd on Beglarsvilil käsi püsti, väljaku kõrval Jeremenkol käsi püsti protesteerimaks, et Veljev peatas palli käega. Demidov. Aga ei saa sealt Egvust mööda. Egvult ikkagi viga tuli ja tuleb ka kollane kaart. Ei, punane kaart Egvule. 45+2 ja Trans jääb 10 väljakule. No nii, igatahes. Kanada mees ei suuda ise ära uskuda, et kuidas see punane kaart sai olla. Ja Kuhjanitse näitab ka, et tooge need ekraanid siia, läheme vaatama asja üle. Aga karkult tuli taskus punane kaart ja Kuhjanitse siia maani ütleb, et minge nüüd ekraani juurde. Demidov on igatahes murul pikali ja vaatame meie. Nii. Egu mängis küll palli, aga kuidas see jalg nüüd vastu Demidovi jalga käis? Seal võis päris ohtlik kontakt küll olla. Egu siia maani vaatab sellise nõutud näoga karhule otsa. Tähes praegu Tallinnas videokohtunikud seda olukorda ühte ja teispidi vaatavad. No, see on suur otsus igatahes. Vaatame veel, kas saame aru. Mängis palli ja lendas ikkagi üppe liigesse küll korkidega sisse. See on ikkagi nüüd suur otsustamise koht. Tallinnas Kristo Tohveril ja Risto Eelmaal. Karhu on oma otsuse väljakul teinud. Ja no ei ole lihtne olukord tegelikult. Ma julgen arvata, et siit võib olla see asi, et kui saadakse toetada kohtuniku otsus, siis toetatakse. Aga praegu Karhu ligadas Tallinnaga suhtlus käib. Ja no siit see olukord võtab aega ja arvestas seda, et esimese poole lõpuni ei olnud palju jäänud, siis tegelikult mõistlik oleks ka ikkagi see aeg siit võtta ja teha õige otsus kohtunike arvates. Ja Karhu näitab. Ja et läheb ikkagi ekraani juurde. Ehk et siis Tallinnast Kristo Tohver leidis, et see punane peaks minema muutmisele. Vaatame, mida otsustab Karhu. No, Kristo Tohver on kogenud kohtunud. Võt, see on hea nurk juba. See on juba parem nurk, mida me esimesest kordusest ei näinud. Siin on Demidovil jalg õhus. Läheb ikkagi Egu läheb korkidega vastu Demidovi parema jala putsata. Enne seda mängib ka palli.
No, see on suur otsus, kõik ootavad, Egu ka veel ei ole väljakult lahkunud ja praegu proovib ka Burjanatsele selgitada, mis selles olukorras täpsemalt juhtus. Karku on ekraani juurest ära tulnud, paneb vile suhu ja näitab, et punane ei ole punane kaart. Ja saab ka publikult aplausi ja nüüd kutsub Egu enda juurde ja tõenäoliselt näitab talle kollas kaarti, nii on. Egule ikkagi kollane kaart sellest olukorrast. Ja Kuhjanice, nüüd tõenäoliselt Kuhjanice sai selle eest kollase kaardi, et näitas seda ekraani märki. Ja see ei ole lubatud ja nüüd küsib ilmselt Beglashvilit ka üle, et mis reeglid siin Eestis on. Beglashvili on Eestis mänginud aastaid ja sai kahe sõnaga ära selgitatud Kuhjanicele, mida tohib teha ja mida ei tohi. Aga fakt on see, et punane kaart on tühistatud ja on muudetud see kollaseks kaardiks. Kindlasti huvitav olukord, mida tõenäoliselt siis järgmises videokohtuniku osas lahata saab, aga no, eks ole näha, mida kohtunikud hiljem selle kohtu ütlevad, aga Kristo Tohver Tallinnas vaatas seda olukorda pikalt, päris pikalt ja lõpuks otsustas Karku ekraani juurde kutsuda. Ja nüüd on natuke selgusetu ikkagi palju sinna esimese poole lõpuni on jäänud mängida, sest paus oli pikk äkki selline minut või isegi natuke vähem. Igatahes Nõmme United ründab. Vasakult äärelt. No, ei tule sealt senderdust veel ja on lähedal palli kaotusele United, aga siiski küll jaot jääb Nõmme klubile. 10 sekundit umbes veel minna. Meerits. Lootsib siit Nõmme United oma rünnakut üles võtta. Aga ei, esimene poolega lõppenud. Lõpuks siin läks juba 8. üle minutisse see esimese poole lõpuvile. Aga fakt on see, et Narva Trans juhib seda kohtumist 1-0. Sergo Kuhjanice 35. minuti väravast. Aga saime tegelikult üpris ägeda poola ja oli siin häid võimalusi, oli üks värav, oli realiseerimata penalti 11. minutil. Mihailo Plohotniuk jättis Nõmme Unitedi poolelt penalti realiseerimata lüües 11 meetri karistuslöögi latti. Oli sunnitud vahetus kahjuks, Õunapuu sai vigastada ega suutnud mängu jätkata. Seejärel tuligi siis Kuhjanice 1-0 värav ja siin esimese poole lõpus ka ikkagi varsekkumine. Egule esialgu anti punane kaart, aga varsekkus ja muudeti see kollaseks kaardiks. Ehk et juhtus palju, juhtus ägedaid asju ja see kõik tõotab seda, et saame teiseks poolajaks ikkagi vägeva vuti lahingu. Nii et tõmbame korraks hinge ja oleme tagasi siis, kui teine poolaeg on algamas. Peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus.
Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. A Le Coq. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Time. Sinu aeg särada. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Kõik need inimesed, kes praegu siin ütleme, et viimase nädala aja jooksul on endale pidanud siis õigeks sõna ka võtta, et noh, et käige siis ka mängudel ja toetage siis seda kodumast jalgpalli, et, et kui sa oled kergejõustiklane ja siis sa oled kõige targem, et siis võibolla päris noh, nii ei käi need asjad, et võibolla siis, et, et ei tea ka millest räägegi väga täpselt, aga aga Paidele vaad jah, tulemas, et meil siin kuulmete ennustus on ka tehtud ja ja meil siin kogu paneel siis ainult ühes mängus ennustasid kõik sama tulemust. Kuressaare Kalev seal panid kõik Kalevi võidu peale. Aga, aga Levadi Paide on siis tuulemas ja huvitaval kombel. Huvitaval kombel ei ole keegi ennustanud Paide võitu. Markus, miks sa ennustanud siis? Mina panin viiki. Ja. Ma panin ka viiki. Panid ka viiki, jah? Ja see ka lõhnab viiki järele. Sest kumbki mõle... Tahete suuri riske võtta või? Ei taheta suuri riske võtta, kumbki tahab enne kõike vältida kaotust ja mõlemal, noh ikkagi väikene vaata mängu krobelisus tuleb paratamatult sisse, kui sul see koonse paus on. Okei, okay, sa võis vahepeal, noh sa oled teinud trenni või mänginud sõpusmängu, see on, see on, see on. Aga sealt noh, koonse pausult tuleks, seda mängurütmi ei ole. Rütkab ära ja mingid mängijad on ära ja siuke natukene pillab alla. Paidel vist ei olnud küll peagu keegi ära. Ei, noored, noored, ma räägin just... noored olid. No, okay, noored, aga ma räägin siis... Levadia poole pealt, et eriti, aga noh, ja sellepärast mina näiteks paningi sellepärast, et Levadia oli ikkagi mõned mängijad olid koondises Levadia on üli võimas pigem ma oleksin kaldunud normaalsetes no, vaid Levadia vaid. Oleksin pannud Levadia pigem äkki aga nüüd neid asju arvestades siis lõpeb see siuke võitlusliku viigiga aga sellel mängul on ju kõva siuke see mis neil seal pärast selle kristalli minekut on ju natukene siuke taustlugu ka juures sellel mängul. Ja, on. Meil, no, ma seal võib päris madineks minna. Ma arvan, et Levadia ja Paide meeskond vahel ilmselt. Ei, see võib ikka ikkagi minna ja, sinna et, natukene. Et saaks nagu, kui saaks kontorite vahel teha enne mängu ja sellise nii-öelda sõprus mängu, vaat seal oleks huvitav võimalik teha, jah. Ja vaatan veel neid muid ennustusi. Kõik arvad, et Flora võitab Tammekat siin kangurit jäle tema järve. No sa jälle siin paned mingite viikide peale mingid asju, aga kus on kõik mingite viikide peale? No panid mingi vaprus Kalju ennustatud viiki, me teame, et Kalju võidab selle mängu ja siis siin on praegu üks huvitav olukord, Trans United mängivad ka mina panin Transi võidu peale sa panid viigi peale ja Ott pani United võidu peale, et Ma arvan, see ongi väga lahtine mäng ma... väga selline prognoosimoot, mis seal juhtud võib et noh, me ei tea, kas Trans on äkki ennast siin vahepealse pausi ajal äkki kokku saanud vaata, et noh, Trans on see mõttes nagu ebaloogiline võistkond, et neile need asjad, mis muid võivad segada, võivad mõjuda hoopiski hästi, on ju, no on niimoodi see võistkond toimib nagu natuke teises ma ei tea, teises ruumis ja kui peaks juhtuma, et Trans on saanud alpele võistkonnaks vahepeal Siis siit järeldus, et vahel tasub aega anda. No, mina panin nagu Narva poolt positiivse siis, ja, aga mina United võite jah, et ma arvan, et kui no, Trans jätkab samamoodi ja United on näidanud paremast minekut. Ja no ma ka kaalusin, kas ikkagi Unitedi võitu või viiki. We'll be right back.
koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Rami Rendist. Sinu aeg särada. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. We'll be right back.
tere tulemast tagasi otsepildis Narva Kalev Fama Kunstmuru staadionile, kus jätkub Premium liiga neljanda vooru kohtumine Narva Transi ja Nõmme United vahele. Seis on 1-0 Narva kasuks ja Narva teeb vahele oma esimese vahetuse, kui väljakult lahkub Denis Poljakov ja teda asendab Mark Maksimkin. Ja tundub küll, et on 1-1 vahetus. Maksimkin läheb keskväljale Iiri kõrvale. Täpselt seal, kus Poljakov esimesel poolel tegutses. Poljakov siis ei tea, kas oli sunnitud vahetus või mitte, aga täs Poljakovil siin esimese poole lõpus kulm katki löödi ja plaaster peale pandi, aga teist poolega Poljakov ei alusta. Ja täs Maksimkin on nüüd esimesed pallipuuted ka tehtud ja pall on uuesti mängus. Esimene poolaeg oli päris sündmuste rohke. Oli, vaatame selle olukorra ära, ei tule siit midagi. Oli siin Nõmme Unitedi poolt realiseerimata penalti, oli palju kollaseid kaarte, oli Sergo Kuhjanitse karjääri esimene värav Premium liigas ja avapoole lõpus oli ka var sekkumine, kui tühistati Egvu punane kaarte. Siin taas Transi mängijad protesteerivad millegi üle, aga Karhu laseb mängul jätkuda. Mõlemad võistkonnad siis ühe vahetuse on kokku teinud. Esimesel poolel Nõmme United tegi sunnitud vahetuse, kui Egert Õunapu sai vigastada. Egert Õunapu siin vaheajal ka viidi niimoodi väljaku kõrvalt minema, et ta ise oma jala lastuda ei saanud. Ehk et siin asi tundub natukene tavapärasest tõsisem olevat. Nüüd väike seisaks siin midagi videokohtunikud vaatavad, aga on vaadatud ja saame mänguga jätkata. Ja Unitedil üks vahetus tehtud ja siis nüüd ka Transil see vaheajal tehtud vahetus. Ja siit Marko Meeritsalt ikkagi väga kõva karjatus ja sõnum meeskonna kaaslastele, et ärkame üles. Tundub küll, et siin natukene unine on United olnud ja Meeritsi see selle olukorra siin peab sekkuma, aga ikkagi käib pall üle otsajoone ja esimene nurgalöök teisel poolajal Transile. Rolone nurgalipu juures. Sisse kirib tsenderdus. Parema jalaga on tulemas. Tuleb sinna päris heasse tsooni. Lahtine pall Kuhjanitse lööb ja lööb keskele ja Meeritsalt hea positsiooni valik ja selle palli ilusti ka kätte sai. Luka. Järviste. Leoke. Maksimkin korraks just kui sai palli kätte, aga ei suutnud seda väljakul hoida. Mätas. Nüüd tuleb United selle survelt oma vasakule äärel välja. Viib mängu paremale äärele. Läbi sööduga otsiti Demidovite. Nüüd saab Demidov valli. Kaks mängijat on tal vastas ja ka kaotab selles olukorras palli tagasi narvakatele. Sellist pilti nägime esimesel poolel ka, kus Trans ikkagi läheb suurvastama alles siis, kui United palliga hakkab keskjoone juurde jõudma. Luka. Mängid tagasi Meeritsale.
Järvistelt pikem pall ette. Plehodnjuki suunas. Plehodnjuk sai ka palli maha, aga jätku olukorras. Purjanadze erutas selle ette poole. Maksimkin. Veliev. Läheb kõrgemalt trans peale, kui Janitse Meeritsale survet avaldama. No Luka natuke raskustes ja... Aga ikkagi seal oli Beglarishvili jalg vahel ja pall Unitedile. Merila ei vastu viga. Merilai keskväljale jõudnud, aga sealt tuleb vale sööt ja nüüd on võimalus kontrasse minna. Transil Kuhjanitsele jooksu peale sööt, aga Meerits luges seda olukord hästi ja tuli karistusala joone juurde vastu. Slein. Ta rahustab natuke. Matrossovi sööt... Ustale kohale jõudnud, aga pall jääb Transile. Iiri. Usta. Nüüd Ivan Jussinil pikem pall ette, aga seal ei ole kedagi. Ei ole seal Kuhjanitset, kes võiks olla. Merits ka nüüd kamandab kaitseliini natuke kõrgemale. Nüüd United paremalt äärelt on ründamas. Kas jõuab ka pallini enne seda, kui see otsajoone juurde oli, kas Meliev seal paremal äärel oli tõusnud kõrgele. Slein mängib väga enese kindlalt. Beglarishvili vasakule äärel on nüüd ruumi valju Rolonile. Meliie on tale vastase. Rolon palliga karistusalas. Leiab hea söödu kui Beglarishvili löögi kohta, aga Beglarishvili sealt ei pääse löögile. Ja tuleb Transiliga lõpuks palli kaotuse. Demidov. Demidovi vastu viga. Merilai, Luka. Ja Trans ikkagi sunnib Luka enda värava poole liikuma. Merits hästi keskelt leiab Mätase. Mätas saab palliga maa. Ja nüüd panid õlad kokku Mätas ja kes nüüd kas Maksimkine. Ja kutsub nüüd Karhu. Maksimkin enda juurde. Tundub, et praegu Maksimkin pääseb hoiatusega. Ja kaarti sellest olukorrast ei saa. Kuhjanitse nüüd takistab nüüd palli lahti mängimist. Ja Kuhjanitse peaks olema ettevaatlik tal esimeses poolest kollane kaart all. Ka üsna võib öelda, et rumala asja eest, kui läks kätte žestidega näitama, et vaadake kordusest asi üle.
Järjekordne viga keskväljal, see kord siis Musoliitini vastu ja nüüd saab Maksimkin oma kollase ära. Ei olnud sellest suulisest hoiatusest väga palju kasu, kui siin vähem kui minut aega hiljem ikkagi Maksimkin järgmise vea tegi ja kollase kätte sai. 55. minutil siis Maksimkinil kollane ja palju neid kollaseid nüüd tänases mängus on, igatahes on palju. Transi mängijatel on nüüd neljal ja Unitedi mängijatel kahel. Musoliitin palli taga, Unitedi keskaitsjad, teised mängijad ka karistusalas, aga mängitakse see praegu teistmoodi lahti Veliijeville tsenderduse peale, Kuhjanitse sealt. Oli tegelikult ilusti valvel selleks lahenduseks ja no nurgalöögi ikkagi United lõpuks kätte sai. Ja tässä Unitedi pingi pealt oli praegu Kosta lauset, no siit tuleb, vaatame kas tuleb. Tuleb tsenderdus karistusalasse, Iiri peaga vahel, nüüd Iiri hoiab peas kinni ja lõpuks Karhu paneb mängu seisma. Kas seal oli kontakt vastasmängijaga või lihtsalt see lihtsalt palli minema klaarimisel sai haiget. Meditsiiniline personal väljakule vaatame üle, mis olukord Iirigi on. Ivan Jushin tuleb sealt sellise näoga ära, et Iiriga on kõik korras, teised ka. Külma kott pea peale ja tõenäoliselt, et Iiri ikkagi mängu jätkab, saab Matrossovilt ka väikse patsutuse õla peale. Iiri vaatab, mitu sõrme tal alles on. Kõik 10 tundus olevat olemas. Aga kindlasti see mängu seisaks siin pannakse teisele poolele minutik juba selle pealt juurde. Mäng jätkub Matrossovilt pikk pall ette. Usta võitleb Merilai jõuga. Merilai selle duelli võitis. Luka, diagonaal, paremale äärele. Aga ja, nüüd veli ja sai välja tagasi. Merilaiga on teisel poolel küll väga palju ikkagi keskväljale liikunud. Esimesel poolel seda nii palju ei märganud. Aga vasak kaitsest ja keskväljale Merilai on mängu ehitama läinud. Mis võiks eeldada, et ikkagi Henri Leokesel vasakul äärel peaks olema päris suur töö raadius, et ka alla kaitsetööd jõudma tegema. Iiri tagasi väljakul keskväljal ja võtab järjekordse vea välja. Rolon. Ja käis pall üle küle joone. Thank you.
Purjane otse. Schlein. No, aga Schleini sööt Ivan Jussinille läheb natuke liiga pikaks. Nõme United fänne ka siin tundub umbes 10 kohal olevat Narvas. Ja praegu siin teisel poolel küll nende toetust Nõmme klubil oleks vaja. Esimese poole alguses tegelikult olid no, kaks head võimalust kohtumist juhtima asuda, aga neid ei suudetud ära realiseerida. Aga äkki nüüd Nõmme Unitedil on võimalus tekimas, on Blohhodnjuk karistusalas. Tuleb sealt mingisugune löögimoodi asi ka, küsib nurgalööki ja selle nurgalöögi taga saab. Näitab Andrei Karhu. Demidov mängijate vahelt leidis Blohhodnjuki ja lõpuks Ivan Jushin jõudis seda lööki blokeerima. Siin need Nõmme Unitedi fännid on. United nurga löök, aga oli see nüüd egu, see kord vist peaga vahele. Liiev. Merits on peaga juba keskringise. Vaatab, raustab, otsib. Ja otsib nüüd selle palli paremale äärele. Seal on Blohhodnjuk. Tuleb sealt ka löök. No ei olnud kõige parem löögi kohta, aga Musoliitin sealt löögile läks ja Matrossov püüdis. Purjanadze. Siis nemu uuesti seda Musoliitini lööki. Purjanaatselt pikk pall paremal äärele, Usta saab selle maha, aga lahtise palli võtab Merilai. Mulle tundub, et siin teisel poole United on proovimas või isegi saamas seda palliga mängu rohkem enda kätte, mis igati ka loogiline Leoke teeb siin vea. Ivan Jussini vastu, aga tahab hea palliga mängu kontrolli alla saada United ja siis läbi selle võimalusi tekitada. Mätas. Aga ei saa söötu ära antud, on Schlein vahel, nüüd Trans juba vaatab ette poole. Aga võrreldes esimese poole, see teine poole ikkagi kordades rahulikum olnud. Siin, no, siin teise poole alguses oli Kuhenitsel üks kauglöögi eritus ja ega siin väga rohkem midagi ei ole olnud. See Musoliitini proovimine ka minut kaks tagasi. Deglaršvili. Maksimkin. Iri. Eesti Deglaršvili. Maksimkin. Sööd ka värava ette. Teine pall ka sealt. Maksimkin läheb kas isegi löögile. Nurgalöök siit tuleb. Ja tulevad vahetused Nõmme Unitedil. Ja enda nurgalöögi kaitsmise ajal. Väljakule tulevad Steven Salmistu ja Trevor Hinte. Ja väljakult lahkusid Aleksander Kapitan Bergman ja kas teine lahkuja on Merilai. Tundub küll, et see on Merilai, kes sealt väljaku kõrvalt jalutab.
kaugelt tuleb löök Maksimkinilt ja Meerits väiksemat sorti pantrihüppega selle kätte sai. Aga ja Merilai oli teiseks lahkujaks ja üks oli siis Bergman. Ja nii Salmistule kui Hindile on tegu karjääri esimese mänguga Premium liigas. Ei ole nad sel ajal varem mänguaega saanud. Ehk et debüüt endal meestel. Ja vaatame, kas mida on see topeltvahetus muutnud Unitedi mänguplaanis. Praegu natuke veel tundub, et mängijad ise ka aru ei saa, mis täpsemalt. Ja siin kaitsjate vahel oma vahel suhtlus käib ja vahetusmängijad üritavad praegu ülejäänud võistkonnale selgeks teha, kuidas nüüd väljakul paiknema peaks, aga vähemalt praegu sellises kaitseasetuses on ikka neljane liin, Salmistu vasak kaitse, Viljev parem kaitse ja Järviste on läinud Luka kõrvale keskaitsesse. Vähemalt praegu mulle nii tundub. Salmistu. Leoke. Ja Hint siis on läinud keskväljale. Musoliitin veel mängu paremale äärele. Seal Veliev. Jätkab kohe edasi Demidovil. Nüüd Demidovil on ruumi jooksmiseks. Demidov läheb ka palliga kasti. Aga sealt põrkab see transi jaoks õnnelikult ja oli ka tegelikult sulu seislip on püsti. Trevor Hint siis kõigest 15 aastane. Ei ole palju neid mängijad, kes 15 aastasena Premium liigas väljakul on käinud. Premium liiga kõige noorema mängija rekord peaks endiselt kuuluma Patrick Kristalile, mille ta siin oli see eelmine või üleelmine aasta. Ja kui ma eksin, siis oli 14 aastane. Ei saa sellest olukorrast Rans nurgalööki Veliev. Enne otsajant lükkab palli ikkagi auti. Ei kuulta, küll ja sisse see Unitedi karistusalasse. Lahti see palli pärast võitlus, lõpuks Mätas tuleb ja lööb selle ette ja lööb päris hästi sellele ette niimoodi, et Leoke selle võitluse peale. Musoliitin kukub võitluses, Kukjanitsega viga ei ole. Ivan Jušin, Beglarishvili. Beglarishvili hästi konksutab ennast uuesti söödule Ivan Jušinilt. Sender tuus tahangu, mis see posti, aga Rolon selle nii ei jõudnud. Ja kas oli selles olukorras ka sulu seis? Aga hästi kombineeris nüüd Narva Trans. Aga Järviste ja tundubki, et on keskaitses. Ja nüüd rünnakuplaanis on kolmene tagaliin. Salmistu, Luka ja Järviste. Ja Leoke ja Veliev on siis ääremängijad. Aga kaitsvas asetuses on neljane tagaliin, kus Salmistu liigub vasakaitsjaks ja Veliev parem kaitsjaks. Ja
aga mingisugust muutust Unitedil oli vaja ja võib-olla on veel vaja ka siin Kuchenitse, saab palli maha, läheb ise kas ka löögile, veel mitte, otsib söötu, aga natuke võib-olla üle mängiti selles olukorras. Tundus see olukord lihtsam, kui see lõpuks välja tuli. Viga Iiri vastu, seekord siis Musoliitin või autoriks. Oi, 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 ja siit on Transi teine, Kuchenitse teine ja Transi teine. Ja oi, kui kiiresti see olukord lahti mängiti ja United täielikult magas kaitsese. 2-0, 70. Minutil ja nüüd on United ikkagi väga-väga keerulises olukorras ja kas tõesti Trans liigub oma hooaja esimeste punktide ja esimese võidu poole. Kuchenitse on siin igasuguste tempudega silma paistnud selles mängus, aga peamised asjad, ehk väravad, need on mees ära löönud. Vaatame kiiresti seda kordusest. Siit läks pall karistusalasse Kuchenitse peaga ja oi kui hästi ja kes nüüd täpsemalt selle karistuslöögi sealt kiiresti lahti mängis, kes värava söödu saab. Ja värav loeb, on see ka Tallinnas üle vaadatud. Ja teeb Trans siit pärast 2-0 väravat ka vahetuse Roloon välja ja number 23 Aleksandr Jegorov sisse 72. Minutil. Aga jah, United ikkagi magas täielikult maha. Trans mängis karistuslöögi kiiresti lahti ja super pall ikkagi karistusalasse ja lahendas selle Kuchenitse oskuslikult ära. Jäi jah, mul märkamata, kes selle värava söödu andis. Aga hästi oli lahendatud küll nüüd. Jeremenko ka saab natuke pallipuuteid endale kirja. Kuchenitse siin nüüd oma kahe väravaga. Värava löödi edetabelis. No kerkib ikkagi sinna päris tipu poole. No teisel poolel ikkagi seda United väravat väga ei ole näha kuskilt olnud. Mõned üksikud seiklused Transi karistusalas ja sel lähistel on olnud, aga mitte midagi ülemäära ohtlikku ja nüüd viga ka veel keskväljale kingitakse uuesti Transile pall. Ja tuleb sellest olukorras ka kollane kaart, kes nüüd täpsemalt selle saab, tundub, et Jevgeni Demidov 73. Minutil. Kollased kaart on tõesti täna päris palju olnud. On ka punane kaart olnud, aga nagu esimese poole lõpust mäletame, siis see punane kaart ühistati. Sergo Kuchenitse, kaks väravat. Ja võttis selles olukorras ka vea tema vastuse viga. Oi, ai, seal ikkagi Kuchenitsel. Vaatame nüüd kordus, kus Kuchenitse vasak jalg käib. Ai. Ja praegu seda Andrei Karhuga ootab. Vaadatakse Tallinnas see olukord ka üle. Kui seal löögiliigutust ei olnud, siis ma arvan, et siit ei tule midagi ja mängime edasi, aga vaatame. Ja tõenäoliselt umbes nii ka otsustati. Yeah.
15 minutit umbes on jäänud Unitedil ja siis natuke ka üleminuteid, aga siin teisel poolel on raske olnud. Veel üks viga, sest nüüd seekord siis United kasuks ja nüüd punane kaart Maksimkinile ja otse punane kaart, see ei olnud teine kollane. Maksimkinil oli kollane kaart all, aga siit tuli karkult otse punane. Ja Maksimkin praegu tuleb küll sellise sammuga ära, et saab ise aru, et keeras käki kokku ja kui tõsine see viga nüüd siis oli. Karku ei kõhenud ka, punane kaart siit tuli. Ja Maksimkin noogutab, saab aru, et ise oli rumal ja selles olukorras ikkagi käki tegi. Aga vaatame meie kordusta. Jah. Vaatame. Ja siit ikkagi Maksimkin ei kontrollinud oma lendu ja sealt ta putsa korkidega jalga lendas. Igatahes vahetuse tegi ka nüüd 76. minutil Narva Trans. Beglarsvili mäng sai läbi ja tema asemele tuli väljakule Jegor Suravljov. Ja kontroll on lõpetatud ka. See punane jääb jõusse ja enda isiklik arvamus on see, et see tõepoolest oli kindlam punane kui see esimese poole lõpus egu olukord. Aga nüüd, just kui äkki Unitedil võiks ju olla võimalus. Kaks väravat on vaja lüüa siin umbes veerand tunni jooksul, et vähemalt viigipunkt kätte saada. Ja olgu öeldud, et mängib Narva Trans 10. No nüüd suure tõenäosuga ootab meid päris huvitav mängu lõpp. Siin teisel poole väga palju päikest näha ei olnud, siis nüüd pärast seda punast kaarti tuli päike ka välja. Aga siit oppis Trans Kukenitse. Üksi on küll Unitedi kaitsete vastu. Ja võtab ette ka Luka, aga Luka ikkagi viimasel hetkel sai jala vahele. Vätas. Kukub natuke lihtsalt. Suravljov. Jegorovilt natuke silmad kinni. Pall ette Järviste suunas. Nüüd on Trans ikkagi väga madalale vajunud. Ainult Kuhjanitse üksi on ees. Ja võtnud sellise isegi sellise viiese kaitseliidi oli korraks allpool ka Daniel Usta vasakult äärelt vajunud. Ivan Jušin. Nüüd otsitakse ainult ette poole Kuhjanitsete. Kuhjanitse vähemalt selle palja hästi sai alla ka. Jegorov jookseb salmistuga võidu. Meeritsa tõuseb oma kaitsjatest ka kõrgemale. Musaliitin. Salmistu. Leoke. Leokel on tehnikat, on kiirust. Võiksin võtta ette küll mehi. Soliitinilt. Ära vahetus Veliievi suunas. Aga Usta. Usta on seal vahel. Usta nüüd on kindlasti sunnitud rohkem kaitsetööd tegema. Ja tulevad jõmme Unitedi viimased vahetused. Neljas ja kolmas. Väljakule number 11 Ristan Vendelin ja välja Mihkel Järviste. Ja väljakule ka Karl Läänelaid ning välja Aleksander Musoliitin. Ja toob värskust, toob jõudu. Ja meie Unitedi peatreener Jani Sarajärvi väljakule juurde.
Vendelinil karjääri teine Premium liiga kohtumine. Esimese sai ta Paide linnameeskonna vastu vahetuses sekkudes 10 minutit mängise. Leoke proovib nüüd ette võtta transi mängijaid, aga juba õnnestunult. Meerits kaugel oma väravast väljas, mängib peaga Lukale, Salmistu. Hint, uuesti Luka nüüd. Ja on selgelt pärast punas kaarti trans oma väljaku poolele vajunud. Läänelaid on varasemast Premium liiga kogemust kümnekonna mängu jagu all. Kuhjanitsel on siiamaani korralt tööpäev olnud, aga tuleb see viimased 10 minutit ka, ma julgeks pakkuda. Üksi nüüd ees tuleb teha palju musta tööde. Purjana otselt pall paremale äärele Jegorovi suunas. Jegorov saab palli maha ka. Sendardus karistus alas, aga no ei ole need praegu kõige mõistlikumad lahendused. Kuhjanitse näitab ka, et teda ei olnud ju karistus alas. Mätas. Salmistu. Ja palli kaotus Unitedil. Suravljov nüüd panustab Trans juba kontrarünnakutele. Suravljov toob rünnakule Transi, läheb ise kaugelt löögile. Ja no see ei lööke ebaõnnestus, aga nagu superkarikas teame, siis Suravljovil on korralik löögi jalg olemas. Läänelaid. Iiri ka praegu kaitses korralikult asjadega hakkama saanud. Kuhjanitse kõksimise võistlusele on tulnud. Meerits kõige väga palju juhendab seda noort võistkonda tagant. Leoke võtab kiiruse ülesse. Hästi mängitakse nüüd kokku Leokelt löök ka, aga ei tabanud palli kõige paremini. Salmistu on nüüd kergemat sorti surve. United peale saanud, tundub. Hinte. Velijevilt senderdus. Nüüd pall lahtine, aga selle Ivan Jussin klaarib. 84. Minut hakkas tiksuma. Meerits juba vastase väljaku poolele. Sööte jagamas. Läänelaid. Plohodniukke. Praegu sööt liigub Unitedile. Velijev võtab usta ette. Ja usta tegi head kaitsetööd. Nüüd saab Matrossov värava eest alustada ja nüüd Matrossovil kindlasti aega on kõvasti. Siin kindlasti Matrossov saaks lubada endale ka aja venitamist ja kollas kaarti, kui väga vaja. Ivan Jussin jaksab. Ivan Jussin tuleb paremalt äärelt, aga ikkagi töövõit Transile. Pall saadakse vastase kolmandikule külje sisse viskeks. Ja Kuhjanitse siit sai nurga löögi kätte.
sai nurgalöögi kätte ja vaatame, kui palju nüüd jõudu Trans karistusalasse 2-0 eduseisus viib. Egu jääb keskväljale, Schlein jääb sinna, Joan Jussin jääb sinna, ehk et kolm meest ikkagi taga valvamas. Aga Suravljovi, nurgalööke ja Meerit selle püüab. Kas nüüd õnnestub Unitedel ka kontrasse joosta? Ei õnnestu, Meeritsalt lohakas eksimus nüüd kaugelt proovitakse. Luka. Mätas. Otsib eest poolt Plõhodnjuki. Aga liiga palju Transi mängijad ikkagi ees. Olgugi, et Transil üks mängija on juba väljakult punase kaardi tõttu lahkunud, aga ruumi ei ole Unitedil nende rünnakute üles võtmiseks ja nüüd Veliiel teeb natuke rumala vea. Iiri vastu. Iiril tundub nüüd, et on grambid ka. Palub Demidovilt abi ja Demidov seda abi talle ka pakub. Hakkab aeg vaikselt otsa saama Unitedil. Narva Transil on üks vahetuskord ja kaks vahetust veel alles, kui siin peaks olema vajadust midagi muuta. Aga tundub, et Iiril läksid krambid kiiresti üle. Siit kiiremas korras oleks tegelikult Unitedile ühte õnnestumist ja väravat vaja, et üleminutid ja mängulõpp ikkagi väga-väga pingeliseks läheksid. Aga ei ole teisel poolel ikkagi, mitte kuidagi ei ole õnnestunud Unitedil seda Narva kaitseblokki lahti muukida. Ja hästi on Transi mängijad võidelnud nende teiste pallide pärast ka. Ja täpselt nüüd ka, Kuhjanitsa lihtsalt tuleb selja tagant läänelaiult välja ja võtab palli oma võistkonnale. Nüüd küll natuke silmad kinni pannakse see ette, aga näete, õnnega pooleks Suravljoville see kukub ja Suravljov kohe paremale äärele ka Jegorovile. Ivan Jussin tuleb appi ja läheb ka Ivan Jussini suunas sööt. Aga nüüd on natuke taga tühi Transile. Kas siit võib Unitedil midagi tulla? Inte leiab paremalt äärelt Demidovi. Demidov lõikab keskele, võtab oo ülesse. Aga need söödud taas. Ei õnnestu Unitedil kuidagi. Ja taas on Iiri väljakul pikali ja näitab Karhu ka, et ärge muretsege. Ta vaatab ja jälgib aega, mis siit juurde tuleb. Kiik on korra, vaatan, kas Transi pingil midagi toimub. Toimub küll. Ja tõenäoliselt vahetus on tulemas ka. Oleg Kontševič on ennast valmis panemas, ehk et vigastuspaus on tema lõppemas. Oli mees põlve vigastusega päris pikalt eelmisest hooajast juba väljas ja tundub, et nüüd saab tänavu oma esimesed minutid kirja. Siiski on sel hooajal juba Kontševič esiliiga B-s mänginud vahetusest 19 minutit. Aga Premium liigas mängis Kontševič viimati eelmise aasta maikuus. Põlve vigastusega siis tema väljas oli ja tuleb üks vahetus veel. Sergo Kuhjanitse täna kaks väravat löönud ründaja Transilt välja ja tema asemel number 29 Viktor Kudryashov. Ja nüüd on kõik vahetused tehtud ka Narva Transil.
90. minut tiksub, läheb veel pall karistusalasse, ei pääse sealt Unitedi mängijad löögile ja Suravljov klaarib. Usta, üksinda mitme Unitedi mängija vastu. 4 minutit teisele poolele juurde lisati. 4 minutit on aega, et Unitedil kahe värava löömiseks, no väga-väga keeruline ülesanne, aga kui siit kohe näiteks üks ära lüüa, siis võib kõike juhtuda ja nagu teame, jalgpallis võib kõike juhtuda. Meeritsalt pikk pall ette, Luka on läinud ka ette pikkade pallide pärast võitlema. Ja Lukal pikkust on alla 2 meetri, päris nii pikk ei ole kui Kaspar Laur, aga õhujõudu kindlasti sinna karistusalasse juurde on ta viinud. Veliev. Demidov. Ja Demidov eest vastu Kudrešov ja tegija. Karistuslöök ja nüüd juba päris palju jõudu. Transi karistusalas on Unitedil, tuleb sealt ka mingisugune löögimoodi asi. Nüüd on pall lahtine, tuleb löök ka, aga liiga palju Transi mängijaid on ees. Leoke. Sunnitub palliga enda värava poole liikuma. Veel üks pikk ette, aga see Matrossov lihtsalt laseb sellega üle otsa joone. Vaatame, mis siit sellest olukorrast kordusest juhtus. Seal põrkasid Matrossov ja keegi Unitedi mängijatest kokku. Matrossov siit võtab nii palju sekundeid, kui võtta on. Ja paremal äärel Ivan Jussin täiesti üksinda. Saab United palli enda valdusesse. Salmistu. Aega hakkab otsa saama. 2 minutit on Unitedil jäänud aega millegi püüdmiseks, aga tundub küll ikkagi, et seda kätte ei saada. Ja veel üks pall ette. Burjanadze klaarib. Ise jooksab ka kohe ette. Nüüd Burjanadze. Usta spurdib paremalt äärelt. Ivan Jussin tuleb rünnakule. Burjanadze, kas läheb ise löögile? Läheb löögile ja päris hea löök, aga napilt ikkagi mööda. Merits vajab kiiresti palli mängu. 1,5 minutit on jäänud seda kohtumist. Hint. Mätas. Veliev. Uuesti Mätase. Mätaselt sööd ka karistusalas, aga Jegu klaarib selle endale selja taha ja nurgalöök nüüd. Nurgalöök Unitedile. Minut on jäänud. Tõenäoliselt, kui oleks üheväraline kaotus seis Unitedil, läheks Meerits ka kasti, aga praegu mitte. 0-2 on Unitedi poolt vaadates seis. Veliev nurga lööki andmas. Kukub pall karistusalas lahti, sealt tuleb ka lööke. Pääses Vendelin Unitedi poolelt löögile, aga ei saanud palli raamidesse. Nüüd küll tundub, et kõik ja Trans saab oma võidu kätte. 2 meest on karistusallas pikali maas ja veel on vaja arsti abi. Umbes 30 sekundit ilmselt on jäänud mängida. Burjanadze siis üks mees, kes arsti abi vajab natuke. Slein on kapteni paela endale saanud vahepeal. Pärast Iiri väljakult lahkumist siis. Sekundit on juba üle läinud neljast üle minutist. Ma
Matrossovilt pall mängu, aga no siin ei ole palju jäänud. Viga veel Unitedi kasuks. Võimalus veel üks pall ette panna, aga kahe värava löömiseks on küll aega ikkagi liiga vähe. Läheb pall kasti ja see pall on lahtine seal. Saab ka löögile Plohodnjuk. Veel kaugelt üks löök ja sealt Matrossovilt tõrje, aga eelnevas olukorras ikkagi oli sulu seise. Tõenäoliselt nüüd, kui Matrossov valli mängu paneb, on kohtumine ka lõppenud. Ja nii on. See kohtumine siin Premium Liiga neljanda vooru mäng Narva Transi ja Nõmme Unitedi vahel on lõppenud seisuga 2-0 Narva Transi kasuks. Mõlema värava autor Sergo Kuhjanitse. Esimese värav oli Kuhjanitse 35. minutil ja teise 70. Narva Trans ühtlasi siis avas sel hooajal oma punkti arve. Sel hooajal võidu arve, punkti arve. Ja hetkel tabelis Narva Trans tõusis Oobilt viimaselt kohalt 7. On neil nüüd või 8. Igates seal 3 punkti peal on päris mitu võistkonda. Transil nüüd kirjas 1 võit ja 3 kaotust, 3 punkti. Nõmme United langes viimaseks. Olid nad enne selle mängu algust 9. kohal, nüüd on 10. Aga hea meel on tõdeda, et nüüd on vähemalt kõikidel võistkondadel punkti arve avatud. Unitedil 1 punkti, Transil 3 ja teistel ka seal ümber. Ülejäänud 2 viimast selle vooru kohtumist toimuvad homme. Ja üks kohtumine eeldatav ikkagi vooru kestne kohtumine toimub samuti homme, kui Tallinnas lähevad vastamisi FC Levadia ja Paide linnameeskond. See toimub algusega 14.30, aga enne seda 12.30 Tartu Tammeka ja FC Flora kohtumine Tartus. See on nähtav Soccernet TV eetris. Kuidas lähevad edasi Trans United? Lähevad niimoodi, et Transi järgmine kohtumine järgmisel nädalal toimub Võõrsil Tallinnas FC Flora vastu ja Nõmme United läheb koduväljakul, kodusel Sportland Areenal siis vastamisi Tammekaga, kes on hooaega ikkagi väga-väga hästi alustanud. Vaatame, kuidas neil homme läheb, aga Trans ja United täna võib kokkuvõtteks öelda, et pakkusid ikkagi meelde jääva lahingu, eriti just see esimene poole, kus toimus päris palju, oli võimalusi mõlemal võistkonnal, nägime punaskaarti, mis tühistati, nägime penaltit, mida ei suudetud sisse lööda ja nägime ka palju muudki. Aga väike paus ja tuleme tagasi siis, kui on aeg intervjuudeks. No lõpuks on see võit käes. Kuidas praegu see võit maitseb pärast koondise pausi? No seda võit me ootasime terve kuu aeg ja lõpuks tuli ja aite see meie töötajad, kes tulid ja töötasid ja aitasid. Ja muidugi kõik nagu staffil palju on ja mängijatele kõik terve meeskonnale. Mida te võrreldes eelmise kolme mänguga täna teistmoodi tegite, et see mäng oli palju ladusavam ja toimis teie plaanis ikkagi päris hästi?
Jah, me tegime järjeldusid väga palju ja töötasime rohkem kui ennem ja see tennase mängu ka näitas nagu nii kaitses kui ründes. Me olime palju parem kui eelmine kolm mäng. No, see, mis oli eelmine kolm mäng, no, peab unustama ja mängime edasi nii ja rohkem paneme juurde veel. Kas üheks võtmekohaks võib olla see, et eelmistes mängudes te lasite endale kiiresti värava ära lüüa ja jäite kaotusseisu? Tegelikult täna olite ka lähedal, et kaotusseisu jääda, aga teie õnneks ei jäänud. Jah, oli selline, täna see mängus ka algus penaltid, siis üks ühele ja varavalt Aleksei Matrosov tegin tõri ja päästas. Sellepärast on, see on meeskondlik mäng ja meil on vaja seda varavalt, kes aitab ja tänu temale ja me kaitses mängisime paremini ja tuli null ja kui on null taga ja mängime kaitses korralikult eest, nagu meil on siuksed mängijad, kes nagu ma usun iga mängus me teeme midagi. Siin ei ole nagu mõtlemist, et nagu me ei saa midagi teha. Peab uskuda ja me uskusime tänase mängu ja lõpuks tuli väga palju momentid ja sellest nagu kaks tuli vara. No sul endal tundub ka, et ta päris hea klapp Kuhjanitsega see väravasööt esimese puhul ja üldse praegu see klapp teil oma vahel eesrünnakul tundub hea. Jah, ta teab, et ta ütles nagu mul on ainult üks kord vaja sinuga öelda ja ma tean, sa annad ja ma tean, kuidas ta liigub ja ta teab nagu ma saaks anda talle ja meil on hea klapp ja lood on läheme niimoodi edasi. Teisel poolel lõpus pidite mängima kümnekesi. No, sel pärast seda ikkagi teie mänguplaan selgelt muutus, pidite kaitsvamaks võtma ja ettepoole väga palju ei vaadanud. Muidugi see on loogiline, nagu isegi kui 2-0 oli, nagu natuke andsime nagu vastasele nagu mängu ära lõpuks. Ja kui olime kümnekesi, siis loogiliselt oli nagu rohkem kaitsesse ja mõtlesime nagu hoida taga null. See oli kõige tähtsam ja lõpuks hoidsime. Milline on teie õhkkond võistkonnas praegu riietusruumis? Gruusia kindlustas ajaloolise pääsme EM-finaalturniirile. Kas see kuidagi on kandunud ka riietusruumi üle? Teil on palju grusiine võistkonnas. Jah, muidugi see kõik nagu grusiid vaatasime koos ja peale mängu nagu see poisid ka kirjutasid chatis, et nagu õnne soovid meile ja ma tahan nagu, ma usun, Eesti ka tulab selliste turniiri, natuke aega on vaja, ma usun, seda tulab ja peaks uskuda. Olgu, aitäh, usume ja nautige teie, aitäh. Tuleb meie juurde Nõmme Unitedi kapten Kevin Mätas, tere Kevin, 0-2 kaotus, vaadates selle mängu algusele tagasi, siis kõik oleks võinud tegelikult ju teisiti minna. Sul on õigus, jah. Et jalgpallis tihti on nii, et kui ise ei löö, siis lüüakse sulle. Et kaks võimalust meil seal alguses olid, kust oleks võinud, oleks on paha poiss päeva lõpuks. Et läks nii, pole midagi teha. Kui palju teie mängu ikkagi mõjutas see, et Egert Õunapu vigastada sai ja ta ei saanud esimese poole keskelt umbes mängu jätkata? Väga palju kindlasti. Et Egert on meie jaoks väga oluline mängija. Ütleks, et üks paremaid ründajaid kogu liigas, ma julgeks tõesti niimoodi öelda, et muidugi mõõts. Kas sa said ise aru, mis selles olukorras täpsemalt juhtus? Telepildi vahendusel ei olnud aru saada, kas see oli kontakt või ta väänas ise kuidagi jalga või mis seal täpsemalt oli? Ma ei ole Egertiga suhenud, aga ma sain nii palju aru, et tüüpe liigasega seal mingisugune teema on. Okei, okay. Rünnakul te jätsite need kaks võimalust ära kasutamata, aga suures plaanis ikkagi Narva oli teie väraval ohtlik ka. Miks nad nii ohtlikud suutsid olla teie vaatevinklis, kas asjad ei suju nii nagu te oleksite tahtnud? Ütleme, Narva mängis enda mängu päris hästi, ma arvan, et diagonaalid äärde keskaitse poolt ja ütleme keskelt sellised liini taha pallid, et nendega nad mängisid täna mingis mõttes meid üle, et nad olid ohtlikud küll. Ma julgeks öelda, et sellised nagu väga häid võimalusi tegelikult neil liiga palju ei olnud, aga ega meil ka ei olnud, oligi selline, ütleme, poolikute võimaluste mäng natukene. Teisel poole ajal saite küll palli valdamise rohkem enda kätt suuresti ka punase kaardi tõttu, aga kuidagi need võimalusi ei tahtnud teil tekkida. Mis just rünnakul ees puudu ei? Paljudest asjadest ma arvan, et puudu, et siuke kokku mäng natukene, kindlasti läheb veel aega, see on üks asi, teine asi, muidugi siuksel pluss, ma ei tea, 10 kraadi kunstmuru,
pall liigub ikkagi võrdlemisi aeglaselt, kui teda maast liigutada on ja jääb igal poole kinni ja nii edasi. Et seda sellist nagu sujuvust on võibolla natuke raske tekitada, et no, kindlasti läheb see paremaks, et seda ma julgen väita. Teisel poolel kasutasite ka kõik vahetused ära. Mis see täpne plaan nende vahetuste järel oli? Ma sain aru, natukene asetus muutus, mängijad vahetasid positsioone. Mis see peatreener täpsemalt teil väljakul nõudis? Jah, no ütleme, põhi eesmärk oli see, et nende kahe ründaja vastu siis tekitada kolmene tagaliin ja see läbi kuhugi poole ülekaal, et ja noh, ütleme siis, kui see punane kaart tuli juba, siis oli meil nagu seda ruumi veel rohkem selles mõttes. Et põhimõtteliselt oli eesmärk tekitada taga 3-2 ülekaal ja see läbi natukene mängu avada paremini. Egas midagi mõtted juba kindlasti järgmise mängu peal Tartu Tammeka kindlasti ka sinu jaoks eriline kohtumine, kust kindlasti punkte tahad saada? Jaa, väga eriline. Et ma tõesti ootan igat Tartu mängu väga, noh, nagu ka teisi, aga Tartu on tõesti natukene teismoodi. Olgu, aitäh Kevin ja palju edu teile. Aitäh. Ot, selline oli see Premium Liiga neljanda vooru kohtumine Narva Transi ja Nõmme Unitedi vahel. Nagu sai öeldud, siis viimased kaks Premium Liiga neljanda vooru kohtumist toimuvad homme. Üks siis Tartus, kus Tammeka võrustab FC Florat ja teine Tallinnas, kus lähevad vastamisi tabeliliidrid FCI Levadia ja Paide linnameeskond. Mina siit poolt Narvast Ida-Virumalt tänan ja aitäh teile! Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. A Le Coq! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Framirendist. Time. Sinu aeg särada. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee